Büün Gagauziya yaşayannarına deyni özel bir gün. Özelliktä onda, ani uşaklara deyni eni bir avtorluk kiyadı çıktı. Kiyadın avtoru, Gagauziyanın peetçisi, artık herkezin şan tanınêr, Galina Danaji. Galina şindi sabaalenki programamızda musaafirliktä. Büün özellii bu insana deyni açıklayacek kendisi avtor. Selämneerim sizi, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Bu sabaa sizä deyni ne soy, Galina? Bu sabaa bän şenim, hoşluyum. Büün benim prezentaţiyam olacek. Geldim sizä sevinmeliklän. Gözäl bir bereketli kiyatlan. Önceki programamızda, açan sizinnän buluştuk, ölä dä sölediniz, ani bu yaz gitmeyeceniz duuma erinizdän, taa çıkmayıncasına kendi kiyat. Kutlêêrım sizi eni kiyadın çıkmasınnan, "Kuvancık" adı. Saa olun, "Kuvancık". Hayırlı yol olsun. Şindi birazcık onun için dä lafettiynän, kuvancık kiyatçıı ne açıklêêr, ne onun içinä girer, var nicä alasınız da bir ekskurs yapasınız. Kiyadın adı "Kuvancık". Nicä dä kuvancık, bän sanêrım, ani kim alacek bu kiyadı, okuyacek, alacek, olacek ölä faydalı. Nicä kuvancık bal toplêêr, hepsimizä faydalı deyni, hepsi alacek bundan kendinä deyni birazcık fayda. Kiyatçık açıklêêr, burada içindä var tema hertürlü. Çekediler alfavittän, bukvalık, herbir bukva var birär şiircääz, birär bilmecä. Bukvaların ardına gider, Biz bu bukvaları, afedersiniz, gösterelim birazcık da, saktarak kiyadı, biz dä görelim, ne acaba içinä girer. Çekeder A bukvadan. Anam çekeder A'dan, ayıcık çıkêr daadan. Almada o var iki, ilk bukva hem dä bitki. Herbir bukvaya var birär küçücük şiircääz. Aha. Ya, çevirin, biz dä görelim telekameraya dooru. Kiyat olmuş şıralı resimnän. Herbir sayfada hem yazılar, bukvalar, hem dä onnara deyni illüstraţiyalar. İllüstraţiyaları, saa olsun, Natalya Vornikova yaptı. Öbür kiyadımda da o benim resimciydim. Bu kiyatta da resimci. Şıralı, gözäl, sanêrım, ani uşacık aldıynan beeneceklär. Küçük uşaklar ne lääzım, ona gördüünän gözäl resimi, meraklanêrlar öteyä dooru okumaa. Dooru. Onuştan küçüklerä deyni, sanêrım, ani savaştık onnara deyni, ani istesinnär, olsun onnarda merak. Merak okumaa. Bän ne kadar etiştiräbildim aktarmaa birazcık programanın önündä, herbir bukvaya deyni ikişär, üçär sıracık ölä yazmışsınız kısacıktan. Bu maasuz uşaklara deyni angı boydan? Buna var nicä, açan çekedersin ilk bukvaları üürenmää. Var nicä yapasın prezentaţiya kendi bukvanı, alasın bir, любой bukvayı alasın, o bukva için annadasın, bir şiir annadasın, gösterersin, o olacek, kim uşak başçalarında bitki şkolaya gitmää deyni o. Uşakları hazırlêêrlar. Hazırlêêrlar onnara deyni. Şkolada da ilk klaslarda. Aha, biz alıştık, biz alıştık gerçektän, ani açan azbukaya şiircääz, azbukanın bukvalarına şiircääz eklener, mutlaka o şiirin ilk lafları, kimileri çekederlär bu bukvadan. Bukvadan. Zordu mu yazmaa, herbir bukvaya bulmaa lafları gagauzçada? Diil dä pek zor, ama var angı bukva, var angı bukva taa yakın. Ona var nicä iki dä, üç dä şiir yazasın. A var angı bukva taa, deyni, ilk bukva gider A, ikinci dä gider Ya. Ya bukvadan yok çeketmesi. Ama te ona deyni bän bu lafta ortada. Laf bän, nicä ortada bulunêr bukva Ya. Sendä varım bitkidä. Bän это ortada, a sendä bitkidä. Nu, tölä biraz ne isteer. Nu, buldum ne yazmaa o bukva içindä. O bukvadan yok o laf. Bak. Ya bukvadan. Kiyat başlêêr azbukadan. Ondan sora ne girer? Azbuka biter, burada var ţifralar, var figuralar. Var küçücüklerä deyni. Hem küçücüklerinä, Görelim biz dä. Bu hem küçücüklerä. Aha, böceciklär. Ötää dooru gideriz, var aylar. Her aya birär küçücük şiircääz var, bütün aftaya. Savaştım almaa her taraftan temaları, angısı meraklı, angısı lääzım olêr, lääzımlı uşak başçasında, okulda, ilk klaslarda. Tek afta günneri burada bilmecelär var, maanilär var. Maanilär burada prost olmak maanilerini yazdıydım Moskvada. Burada var uyku türküleri. Gagauzça. Gagauzça, hepsi gagauzça. Burada uşacıkları var nicä annelär, mamular alsınnar uşaanı, okusunnar bir, var nicä okuyum şindi bir. Buyurun. Nani, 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 ni, uyudêrız maniyi. Bir erdä yok şamata, mani yattı kırvatta. Kedi köşedän bakêr, manidän o pek korkêr. Mani baktı sıçana, sıçan girdi çauna. Köpek braktı salmayı, koyun böldü baarmayı. Hepsi maniyi bekleer, susun, mani dinnener. Burada özel adı da almışsınız, gagauzça adı Mani. Mani. Burayı var nicä sölemää, ani bu bir toplam kiyadı oldu. Hepsi ne lääzım olêr uşaklara, açan çıkêrlar küçük uşaklık boyundan da başlêêrlar artık büümää, annamaa, olêr haberleri, ne o afta, kaç gün orada, yılın kaç vakıdı, okumaa bukvaları, üürenmää, tanışmaa. Başka temalar da var yaratmalarınızda. Var, Paskellä teması var, ilkyaz, Hederlez, hepsi, savaştım kalendara görä, herbir temayı savaşêrım almaa, ani az buçuk lääm oldu uşaklara te açsınnar da bulsunnar bu kiyatçıkta. Hem dä tekliflär vardı ölä üüredicilerdän, yazdılar bana messencerda, te bu tema yakışêr mı, te bu temayı da bän dä sevinerim, ani danışêrlar da yazêrım. Te martacık için var, boba için, ana için, aprelin 1-i, Baurçuda Antonina Çernioglu koydu bu sţenkayı, pek meraklı oldu, uşaklar annadêrlar, aprelin 1-i, gülmää deyni, pek meraklı bana geler. Var şiirlär, tölä, deyecez, taa pek üreemä yakışêr, tölä taa sansın oldu удачный deyecez. Taa başarılı. Taa başarılı. Siz türlü-türlü temaları alêrsınız, ne baalı gagauzların adetlerinä, Hederlezlän sölediniz, Paskellä yortularınnan. Bana kalsa, bu temalar sorumlu hem dä lääzımnı taa çok üüredicilerä, angıları yortuları savaşêrlar kaçırmamaa, uşakları da, uşaklara bildirtmää onnarı, hem dä bölä temalara az bişey, bekim dä hiç yok, bekim dä varsa da az bişey material var. Onun için birliktä bölä bir çalışmak üüredicilärlän çıkêr eni yaratmalar, angıları onnara yardımcı olêrlar. Yaslada mı, şkolada mı olsun. Sentäbrinin 1-inä bir üüredici genä yazmıştı. Yakışêr mı siz yazasınız? Ona girmedi burada. Ona uje öbür kiyada girecek. Ötää dooru olasın. Sentäbrinin 1-i dä, deer, biz küçücüklerin ilk klaslara kim geler, yazdım onnara küçücük şiirleri. Küçücük şiirleri. Sora ötää dooru bän düşünerim almaa bütün kalendar, yılda ne var, çeketmää yortulardan, bakmaa, angı yortu bendä yok da, onun uuruna da naşeycik yazmaa, ani olsun herbir yortuya deyni, olsun bendä naşey. Ölä savaşêrım kaçırmamaa, ama hep taa kaldı da var stimul ötää dooru yazmaa, naşta yazmaa. Açan başlamışsınız material açan toplamaa, var yol taa bir, bekim gelecektä çıkan bir kiyada deyni. Gösteräsiniz taa biraz illüstraţiyaları bizä. Te bu aprelin 1-inä deyni şaka gibi şiirlär. Burada var sţenka, varınca koymaa paalı musaafir, Ayaz dädu, burada bütün sţenariy varınca uşak başçalıında kullanmaa, nicä dädu geler, au, Ayaz dädu, aha, dädu geler, bän gelerim, siz kabledin, biraz geç kaldım, afedin, çok erä bän uuradım, uşakları kutladım, te buldum bir aralık, kimsey kalmasın da arsık. Te ötää dooru, o dädunun lafları, sora Karcaskanın uşacıklara deyni burada var, nu, практически bütün sţenariy, ne isteer, uşak başçalıına deyni. Sora var sţenkacık, var masalcık, masalcıklan beenerim, te o tavşancık masalcıını. Var kirpi. Masal, nicä uşak gider daaya, bulêr bir kirpi da getirer kirpiyi evä da kirpi isteer kurtçaaz imää, uşak gider, pipidän isteer, kaazdan isteer, biri dä vermeer ona. Ama er ekincik tä büüyer, sora geler bir tilki da savaşêr çalmaa kaazı. Da hepsi kuşlar ürker da bu kirpi bir bitkidä çıkêr, iinelerinnän tukurlanêr da saplêêr, tilki dä kaçêr da sora olêrlar dost, uje annêêrlar, ani kirpi kurtardı onu da. Meraklı bana geler oldu bölä masalcık. Galina, sizä acaba ne kuvet, ne ilham verer ki yazmaa yaratmaları? Sizdä türlü-türlü tematikalar, var teatro yaratmaları, var masallar, var bilmecelär, var manilär, şiirlär, azbukayı gördük. Hepsi ölä şiirlemäk formasında, hem dä şindi gördüm, ani sentäbrinin 9-unda taa bir şiir küçüklük için, tipa, erleştirdiniz soţsetilerdä, aha. Naşı verer o kadar kuvet, neredän o kadar çarpêrsınız, bilgilär, fikirlär mi? Küçüklüü mü o kadar seversiniz, uşaklıı mı seversiniz, uşakları mı? Ölä, naverno, küçüklüktän buna yatêrsın, düşünersin, getirersin küçüklüün aklına, ya deneyim bir şiirciz dä yazmaa onu, tölä deneersin dä olêr, hem dä görersin, ani senin şiirlerini kullanêrlar, te bu en büük ilham verer sana, ani sän boşa yazmêêrsın, bir faydacık. Te büüklerä dä yazêrım, okuyêrlar, saa olun, komentariy dä yazêrlar, islää, ama te küçüklerin görersin sän, ani kimsä neredäsä okuyêr senin şiirlerini, türkünü çalêr da, görersin, ani bir faydacık yapêrsın, da o taa verer sana ilham ötää dooru da yazmaa. Onuştan, çünkü beki tölä darsılıktan darsêrsın, olêr ölä kıpımlar, ani to küçüklüüdä çeker seni, bu küçüklüktä ötää avşam yattım da, ay, bir sefer açêrsın aazımızı bir o soţsettä, bir bu soţsettä, uje kapadım telefonumu da yatêrım da deerim, ne isteer. Geldi bir iki stroçka aklıma, deerim, alayım telefonumu da yanımda, yazayım telefona. Ay, iki stroçka, ay, taa iki, ay, taa iki da bakêrım, oldu koca bir şiir. Tölä olêr. Kimär tema, ne isteer, angısını zakaz vererlär, te yakışêr mı te bölä temada yazasınız, uje ona görä yazêrım. Kimär dä kendi başına geler. Kendi başına, ölä, ölä. Kendi sıralar. Ne kadar şiirlerinizi okudum, te ne kadar siz okuyêrsınız, hererdä var rifma, hem dä onnar o kadar ilin kalêrlar aklında, ani uşak okuduu zaman büük, büük insan kableder aklına, ilin kalêr aklında. O zaman uşak hep bu uurda ii tutacek onu aklısında. Gözäl küçüklüünüzdü? Gözäl, gözäl. Bän yaşadım daaya yakın. Biz pek aaçlar tepesinä tırmanardık, asılı durardık orada. Tokatlarda türlü sţenkalar yapardık, maaledä konţert yapardık. Pek meraklı bizim küçüklük. Uşak vardı pek çok, hepsi aylelerdä beşer, altışar uşaktı da, açan toplanardık maaledä, bilmeerim, bana pek yakındaydı, söleyim, te taa bir kerä, orada vardı aaçlar, doz-dolay aaçlara prostına girärdik, yapardık ţirk, gösterärdik konţert, alardık evdän saklı tavaları, haydi bir bordey yapardık. Pek meraklıydı. Şindi uşaklar taa çok telefonlarda. Onuştan yok ölä. Ama beki dä onnara da bu meraklı. Onnar bilmeerlär öbür yaşamayı. Başka küçüklüü. Küçüklüü bilmeerlär, onnara da beki geçecek vakıtta beki bu gözäl görünecek. Kuvancın personajları kim? Burada var çizgi filmdän personajlar, Aslı var, te aprelin 1-inä alêrsın okumaa, orada sansı halis insannarın bölä olêr. Bir şaka yapêrsın insana, pıy, marinaş marı da, tölä kıpımda geldi aklıma. İnce biz küçükkän şaka da vardır, varınca da bölä olsun, kimsindä inanêrım, ani oldu da bölä bir şaka bir babuya söledin, tölä naşey. Babu geerdän baarêr, hay, sizi gidilär ne, ama güler dä, deer, git te o öbürünä dä, ona da yap bir şaka. Manidä, şiirimdä ölä. Şaka yazmaa deyni lääzım kendi dä seväsin. Siz şaka yapêrsınız mı yaşamanızda? Yapêrım. Benim şakayı, benim kabletsinä dä şaka. Aha, kim taa çok kurban olêr şakalarınıza? Personajlar kim erkek, ölä bir обществода bulunduunnan şaka sölemää yok problema. Bir anekdot, bir erdä bir söleer, islää anekdotlar, tölä var, meraklı. Bir şiir biri annadêr, şaka. Severim, şaka da severim. O iştä dä temam da var. Hem dä o iştä dä pek iilän oldu bana, neysä, bir insan Çeşmäküüdän yazmıştı, yakışêr bir şaka yazasınız, 1 aprelçi geler, yok bizdä. Yazdım bir küçücük bir şiir, yolladım Antonina İvanovna, o deer, beki yazacan bizä deyni dä bir tölä taa uzunca, ani olsun birkaç uşaa vermää. Deerim, всё, avşama yazêrım, ertesi günü yollêêrım uje, deerim, üürenin, deer, az da vakıt kaldı, ama tölä meraklı olmuş, annadêrlar uşacıklar. Sevinerim bän dä, açan görerim, ani kullanêrlar. Fantaziya önemli mi kiyadın çıkarılmasında? Çünkü real uşaklara deyni pek-pek geliştirmeyecän kiyatta yaratmalara. Ne kadar önemli fantaziya geliştirmää uşak için? Bana geler meraklı olduundan o real da, çizgi dä hep faydalı olacek. Nicä orada rifma koyulur, nicä onun maanası, ama elbetki bän sanêrım, uşaklara biraz hayvannarın ne var, onnar taa pek beenerlär. Aha. Avtobiografiyalı nesoy yaratmalar bu kiyatçıın içindä var mı? Avtobiografiya yok. Olsun da kendi küçüklüünüzdän beki bir şeylär aklınızda getirdiynän bir şey yazasınız. Bän savaşêrım kendi küçüklüümä girmää. Hem dä bän işleerim dä küçüklerin, uşakların. Görerim onnarın da ne var, neyä meraklanêrlar onnar. Onuştan oradan da alêrım ilham. Gözäl sölediniz, savaşêrım küçüklüümä girmää. Acaba nicä bunu yapêrsınız? Bän büük insan olarak küçüklüünä daalmaa, girmää. Bän pek islää tutêrım aklımda küçüklüümü. Halis şiirleri, çok şiir, küçükkän üürendim, pek çok şiir tutêrım aklımda. Olmalı, ondan da te bu bendä var. Ama biraz buçuk bir erdä bir top göreyim, bir naşey, ya getireyim aklıma, bir skakalka göreyim, ya atlayım birkaç kerä, unutmayım küçüklüümü. Bän kendimcä biraz sanêrım, koyayım kendimi taa küçük. Da kimär kerä. Uşaklara bu kiyatçıklan, Kuvancıklan ne acaba isteersiniz etiştirmää? Bän isteerim, uşaklar sevsinnär ana dili da inansınnar, görsünnär. Bizdä dä var meraklı şiirlär, angısı hoşlandıracek onnarın canını üürenmää gagauzça. Bölä açan biz ileri üürenmädik gagauzçayı, bilärdik gagauzça lafetmää. Şindi çok üürenerlär, gramatika çok bakêrlar da, bana geler ölä, okullarda da biraz taa zeedä şiir okumaa, annatmaa, okumaa, lafetmää, ne kadar çok lafetmää uşaklarlan, ani uşaklar birazcık lafetsinnär, bölä üürenerlär onnar gramatikayı da, pek geeri kalêrlar laf tarafından. Konuşmaa, lafetmäk yok. Lafetmäk yok. O işte bu Olsa, nu, bu, genä dä söleyim, ama bu benim bakışım. Ani taa çok üürenmää şiir annatmaa, geçsin tölä laflı temalarda, uroklarda, ani lafetmää, lafetmää, lafetmää. Sora öteyä dooru açan birazcık edilecek gagauzça, ozaman taa çok akţentirovat etmää gramatika. Nu, benim bakışım. Kiyadı çıkarmaa deyni büük zaamet koyulêr, en büük zaamet belli ki avtorun tarafından. Sölediniz, illüstraţiyaları Natalya Bornikova yazdı. Kim taa işledi kiyadın üstündä? İşledi, çok saa ol isteerim sölemää, Antonina İvanovna Çernioglu, o Baurçuda üüredici. O bana pek yardımnêêr gramatika tarafından da, hem dä laflarda, kimär kerä bän dooru yazmaysam laflarını, bitkilerini doorudêr bölä. Bän uşak kendim dä başladım üürenmää gramatika. Benim vakıdımda bän üürenmedim. Da onuştan şindi te savaşêrım, uje yazêrım latiniţada da kendim. Olsa birazcık, öteki gün bän ona bir şiir yolladım. Deer, sendä progres olêr, sän başlamışsın taa ii yazmaa, oşibka az. Ama çok saa olsun, taa bir kerä söleyim, Antonina İvanovna. Büük saa ol sizä, ani bän ona herzaman gecä mi, sabaalän mi, lääzım olduuna dostluk götürersiniz, annaşmaa. O da bana, ani, işte, te bu aprelin 1-inä ili Galä yazacan mı, te bölä şiir, te bu geler deyim, hiç laf yok. Ne temalar var, bir şey, birisinä eer bir şey lääzımsaydı, bän herkerä açıkım yazmaa, kimä ne tema lääzım, beki uşaklara kimäsä, beki bir sţenka, beki bir naşey. Kiyat angı sergilerdä kendi erini bulacek? Bu uşak başçalarında sergindä olacek, okullarda olacek, bibliotekalarda. Hem evdä dä, evdä her avşam varınca alasın bir masalcık, okuyasın uşacıına, bir uyku türkücüü var burada, birkaç uyku türkücüü. Bän sanêrım, ani evdä dä meraklı olacek. Büüklerä deyni, bän bu ikinci kiyadım benim genä küçüklerä var. Büüklerä dä beki bir toplum çıkacek, ama bana geler taa lääzımlı bizä küçüklerä. Yani, neçin deyni, küçüktän sän birazcık üürendiynän, büüklär taa hep lafederlär gagauzça taa. Ama bakêrım, pek küçüklerdän az, az uşacık lafeder, ama te genä dä inanêrım hem görerim, ani birazcık var bizdä ilerlemäk. Adımnar beki küçük, ama onnar olacek. Her taraftan yapılêr, kulturadan çok yapılêr türlü meropriyatiyalar, управление образования yapêr türlü konkurslar, stimulirovat ederlär, onuştan diil nicä isteersin, büük adımnar gider, ama всё равно erimizdä durmêêrız, birazcık gideriz. Genä bän sanêrım, benim dä kiyadım bir küçücük adımcık kimisä beki ilerledecek, bän dä sevinecäm. Kaç sayıda çıktı kiyat? 1000 sayıda. 1000 sayıda. Saa olsun управление культуры, o çıkarttı o kiyadı, o daadacek okullara, bibliotekalara. Bän sevinerim, ani onnar çıkardılar. Da benim şiirlerim say Feysbukta birkaç kişiyä deyni olmayacek, ama olacek taa zeedä kişiyä dä. Saa olsun Marina Semönova da, ani навстречу gider, yardımcı olêr. Aha, saa olsun. Çünkü da bu bir büük iş olêr. Büük, büük. Büünkü gün, ani özel, sizä deyni boşuna sölämedik. Şindi programamızda tanıttınız kiyadı, ama büün dä olacek bir gözäl toplantınız, kiminnän paylaşacenız sevinmelerinizi? Küüdän geleceklär büün insannar, bibliotekalardan, okullardan, sanêrım, ani meraklı geçecek. Onuştan taa bir kerä buyur ederim, teklif ederim sizä büün saat 11-dä gelin, bilä paylaşacez benimnän bu sevinmeli. Olacek prezentaţiya, Gagauz galereya, художественная галереяda. Buyurun, bekleyecäm. Saa olasınız, Galina, tanıtmak için, eni kiyat için. Sizin dä işleriniz kiyada çıktıynan, döküldüynän, ozaman görünerlär. Çünkü o yapraklarda yazılarda, angıları durêrlar evdä, o bir, ama açan kiyat çıkêr, o belli, işiniz üzdä, herkez dä görer. Masamızda da taa bir işiniz, herkez nasıl susaktan, hem latiniţada, hem kiriliţada bir kiyat çıktı da, ani. O da var. Taa da bir kiyadınız doldurdu sizin bibliotekanızı. Sizi dä kutlêêrız, gözäl prezentaţiyanız geçti, biz savaşacez katılmaa bu oluşa. Sizä gözäl bir gün dileeriz. Saa olun. İi halda hem ii havezdä geçiräsiniz kendi oluşunuzu. Galina Danızcı bizim programanın musaafiriydi bu sabaa zamanında. Tanıştırdı avtor kendi eni kiyadınnan, Kulancık, angısı adanılêr uşaklara, kim uşak başçasından çıkarılêrlar, kim ilk klaslara giderlär okullarda. Kiyadın içindä var çok material, gagauzça yazılı, bu en büük paalılıı. Kutlêêrız bizim musaafirimizi eni kiyadın çıkmasınnan. Programamız da ilerleer, musaafirimizi dä geçireriz. Kalın saalıcaklan. Çok saa olun. Saa olun.